kelgeysiz. Qudayım, kóshemizdiń aldınǵı kelini bolǵay kelgen kelinimiz. Awızbirshilikte, amanlıqta, eldiń paraxatshılıǵın berip, aman-saw júre bergeysiz. Alladan ne tileseńiz, tileklerińizdi qabıl etsin, balalar. Al, jollarıń bolǵay, Qudayım. Asırasa, joldaslarıń, bara qoyıń, quwatlarıń. Now she rolls with Rockefellers. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Why romance turned dreams into an empire. Self-made success. Now she rolls with Rockefellers. Kóshemizdiń qádelerimiz bar dep, áytewir ne deydi. Sol qádelerin qıynay bermey, tezirek kúyew balanı ishke kirgizip al. Bar, bundayam bar. Al. Siz sanap alasız, alıwshı. Alıwshı sanap aladı. Uzaqta sanap. Al, al. Ol bir ne da, kóńildegi zat da, kóńildegi zat. Ol jaǵday ya jay emes, mashın satıp atırǵan joqpız, ya basqa emes. Ol tek kóńilde, al. Endi, al. Ya, onday bolmaydı. Berilgen zat sanalmaydı. Eger sanalatın bolsa, apaydı úyge alıp ketip, awqat qılıp, sen sanataman onı da. Sizlerge kerek emes. Men aldawım múmkin de, bular meni súyedi de. Ele nelerimiz kóp. Pátiyańızdı beriń, apa. Ya, sanamań, sanawǵa bolmaydı ózi. Qádeni sanamaydı. O, sanamaydı. O, sanaytın bolsa, al, pátiyańızdı beriń. Al. Apa, onday zat bolmaydı. Ya, kem emes. Kem emes. Kem emes. Al, al. Al, al. Mınaǵan jete me? Awa, awa, sol. Shamalap qaldı. Shamalap qaldı. Shamalap qaldı. Shamalap qaldı. Sanap turǵanlar men aytaman. Ya, ya, ya. Alıp qaldıń dep, bular meni qalay Ya, ol. Siziń jańa neńizdi men hám kelermen, kóremiz sol gezde. Sol jerde, sol jerde, kósheden shıǵarıp alma jańa bala. Dep, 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 dep pa, shaqırıp, áytewir, bir zat boladı. Ya, ya. Al, pátiya. Ya, dep turadı, ol sanamadı. Pátiya. Al, pátiya, al, pátiya al. Al, bar, oǵan отдельно beremiz. Kim bir óltiredi, miyman bar, qádem, al. Ya, ya, ne qılmaydı, onı keyingi bólse. Kápeyge bólse, apa. Al, keliń. Neler eki jaqqa teńdey buyırsın. Hámmemizdiń jaqsı, jaqsı kúnlerge jetkize bersin. Olardıń jolların bersin. Solardı kórip júrip, nesip bolsa, házir nesip bersin. Ana, kúyew balanı. Awa, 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 awa. Awa, maylanbaydı degen. Awa, iri. 100 dollar bar qaltasında. Telefonnan al, Tilla, telefonnan al. Ayaq, ayaq. Jaǵasın kórdińiz be? Artı, artı, jaǵanıń artı. Náski, náski. Náski. Ay, 100 dollar taba almasańız, ózim alaman. Artında boladı náski. 100 dollar tabamız dep, publiń astı ma? O, 100 dollar bar ǵoy. Sheshpegen. Al, siz sheshpemeysiz, ózi sheshedi ol. Oy, oy, oy. Jeńi, jeńi, Tilla, jeńi. Publiniń nesiniń arası. Remenin kór, remenin. Ana, Tilla, remenin kór, remenin kór. Jeńin kórdiń be? Kim qıynalsın? Kim qıynalsın? Áweli qız ózimizde. Qayın shıǵar. Qız ózimizde qansha qıynalsın? Boldı, boldı. Tamam, tawsıldı, boldı. Qaladı. Qala qoydı demediń be? Qaldı ma dep sorasaq. Boldı, boldı, boldı. Ana, ana, kostyum, kostyum. Aǵash, gaz, báygide qalasań, jora. Sheshindirgen adam qaytıp kiyindiredi. Sheshindirgen adam qaytıp kiyindiredi. Ha, boldı, qoy, boldı. Qoya qoy, boldı, ey. Qaǵan, qala qoysın, qaǵan. Kishirek, kishirek jiberiń. Raxmet. Uyqılanıp turıp alıń, qáne. Jas úlken. Katta jaslarǵa hámme tábiriklaymiz, Jáhán ońına kelip, xosh kelipsizler. Xosh kelipsizler. Qádemlerińiz qutlı bolǵay, baxıtlı bolǵaysızlar. Qáne, Mırza aǵanıń qádemlerin tıńlap. Bolmasa, bir márte anayaqqa, bir márte. Bolmasa, mına apa qıladı, biz soǵan. Ol kamerada kóremiz ǵoy. Anayaqqa bir márte. Qansha berse eken endi? 500 mıń. Maǵan ózim kórmese de, mınanı zor berip turadı. Mına quraw degen ańsat emes, mına. Anaw mınaw qural emes. Durıs, anayaqtan baslap bizler hám quralıp kiyatırmız da, ańsat bolıp turǵan joq. Kósheńizdiń jeńgeleri. Alıp kelgen shıǵarsız endi, kórpeshege otırıp ketpege boladı. Yaq, eń kóbin sizge alıp keldi. Solay ma? Házir sorap kóresiz, eń kóbin sizge alıp keldi. Ya, kúyew bala endi. Sol biziń neden. Keyin qosaq отдельно. Jáne kirmeysiz be? Men be? Ózińizde me? Aw, ya. Yaqshı boladı, otıradı. Seniki endi, alıp kete bereseń. Alıp kete bereseń endi. Qádem bolǵay, jaslar baxıtlı bolsın, mehirli bolsın. Endi tanıstırsa, jańaǵı qudaǵaydıń, qudaǵay, sonıń qız apası. Atı ózi aytadı, meniń enemniń atınday. Gúlzada. Boladı. Men jańaǵı qudańızdıń, qaytıs bolǵan qudańızdıń qarındasıman, tuwısqan. Sherim. Bul úlken qızı Jadıra. Murındıq ene Gáwhar. Kelini, al, qudaǵay tárep. Al, kelini. Kelini. Al, atı Ayka. Bular qudańızǵa jaqın. Roza. Endi bir zattan bir zat demeyseń, bári tuwısqan. Boladı. Jaqın. Quda tárep. Quda tárep. Endi mına qudaǵayımnıń sińlisi. Atım Nurzada. Nurzada. Qudaǵayımnıń janına ashpasınıń qızı. Roza. Roza? Aw, Roza. Qudanıń úlken aǵası bar, sonıń kelini. Sheshesiniń. Úlken kelin. Новый kelinge abısın. A, kelin boladı. Aw, abısın boladı. Abısın boladı. Звание alıp atırǵan joq, ya? Звание alıp. Aw, otıraman deydi. Bir tilek aytsańız, ya? Aytam. Jası úlken. Bizler toydı baslap atırsız. Qudayım usı toyımız baslana bersin. Saw-salamat. Qudańızdan búgin bir awdarıp túsip atqan shıǵar, áytewir. Jatqan jeri jaylı bolsın. Sol Qudayım, Quday quwantsın. Baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın. Ámin. Sol júrgen jerinde, barǵan jerin sol gúllendirip jibersin kelinimiz. Ámin. Sol Quda mıń jıllıq bolıp, alsın. Saw-salamat toylar tarqasın. Raxmet. Hámmeńizge sol toy bola bersin. Ámiyin, raxmet. Ya, bir-eki adam ayta bersin, ya. Minekey, sol qádemler qutlı qádem bolsın. Mına qurıp atqan shańaraǵı biyik bolsın, eki jas baxıtlı bolsın. Denler saw bolǵay, ómir uzaq bolsın. Mártebeleri bálent bolǵay. Sol quda-qudaǵaylardıń eki jaqqa máńgi bolsın qatnasıǵı. Ámiyin. Aldıńızda oynap, kúlip, solar júrse, bizler baxıtlı bolıp jasaymız. Sol toylar jaqsı ótsin. Ámiyin. Sizlerdiń toylarıńız, sol qız jibergen qattı qıyın bolar. Al, barǵan jerinde sol baxıtlı bolıp jasasın, bizlerdi quwantıp, sizlerdi biziń inim quwantıp. Ámiyin. Awızbirshilikpenen qatnasa beriń, toylar toylarǵa ulassın. Boladı, ámiyin, aytqanıńız kelsin. Sen, Roza, sen ayta ǵoy. Awa. Jańa sebep penen búgin kelip atırmız, qádemlerimiz qutlı qádem bolsın. Mına eki jas baxıtlı bolsın, ózleriniń oyını óssin. Sol bizlerge miyrimli kelin bolsın, sizlerge miyrimli ul bolsın. Sol kelsek, usınday jaqsı kúnińizge keleyik. Dayım aman-saw atqarayıq toylarımızdı, Quda qálese. Boladı, jaslar, bara beriń. Aw, raxmet, aw. Jadra, aytıp jibereyinshi. Úlken házir sol. Bolajaq kelinimizge baxıtlı bolsın. Xalıqqa hadal xızmeti buyırsın. Eki jaqqa da teńdey. Sonı deydi. Baxıtlı semyalardıń biri bolsın. Sol sizlerge de, hámmeńizge, semyalarıńızǵa awızbirshilik, densawlıq tileymen. Raxmet, saw bolıń. Alıp jibere ǵoy. Alıp jibere. Mazalı menen qatnasamız ǵoy, ya? Al endi, jigit aǵasıman. Oy, inisi, inisi. Ájaǵası da bul. Otıra beriń. Al, otıra beriń. Men de Qulbay aǵa, sol Berdibay aǵanıń shańaraǵına kelip otırmız, mine. Sol Berdibay aǵa qızınıń Gúlnazı, sol ádepli, ikramlı qılıp ósirgen eken. Bizlerden Baqash degen biziń qáyin balam jaqsı kórgen da. Endi sebepshisi ekewi da, Baqash penen Gúlnaz. Usı ekewine úlken bir baxıt tileymiz. Bir taj-taxt tileymiz. Bir jıldan bir, eki jıldan bir ul, bir qız baxıt tileymiz. Ózlerinen ózleri kóbeyip, usı jerdegi jigitlerdiń awızbirshiligi usınday kelgen bolsa, sol qansha Quday taalam ómir bergen bolsa, sonsha ómirine usınday qatnasıp, birew-birewine awızbirshilikli bolıp, siz benen biz bir sebepshi. Sonıń bir gúwası bolayıq, usınday bir jaqsı tilekti aytıp, usılarǵa bir zat, jaǵday, tilekten aldın bergen zatı bolatın bolsa, húrmet etip alıp, raxmet aytıp otırıw bizlerdiń nemiz. Endi áste-áste baratırmız, endi barıp sol jerge baramız ǵoy. Soǵan al, hámmeniń úyinde usınday toy bolsın. Usı toydıń izi dawam etip kete bersin, hesh qashan izi úzilmesin. Hámmeniń shańaraǵında jaqsı kún kóp bola bersin. Al. Al, ne deymiz? Mine, Baqash jora, mine, úlken bir shańaraq qurıp atsań, izi bir odan hám jalǵasıp, úlken shańaraǵıń odan hám bálent shańaraq bolıp, odan hám bir ónip ósip, Qulbay aǵa, sizler hám úyińizge iye bolasız, qız berip atırsız. Ne deymiz, quda-jegzat deydi ǵoy endi, bul arasında tamırlasıp, bir мощный bolıp, ul-qızlı bolıp, úlken shańaraq biyiklerden kórinip, áytewir. Hámiyshe toy bolsın kesek. Usı jerde otırǵan jigitlerdiń bárine tereń densawlıq, asılında densawlıq ǵoy. Densawlıǵıńız bekem bolıp, sóytip oynap kúlip júre beriń. Ata-anańız aman bolsın, jigitler. Hám usıǵan jetkerip otırǵan ata-ana, jora-joldас, aǵayin-tuwısqan, ne deymiz? Jaqsı kúnde qatnasayıq, jaqsı kúnde bolayıq. Baxıtlı bol. Biz kesek jaqsı kúnge joldasqanǵa nesip etsin. Azik, bratan, qosıp jiber ǵoy. Qanday bir jaqsı tilekler boldı, bári qabıl bolsın, baǵash oń bolsın. Baxıtlı bolasızlar, úbirli-shúbirli bolıń. Endi joq, besik toy dep shashıw toylardı kórise bergeymiz. Hámmeniń shańaraǵında tınıshlıq bolsın, awızbirlik bolsın, sol qatnasıń máńgi bolsın. Ózleriniń ónip óssin, berekesi keń shańaraq qursın. Jas úlkenlerimizdiń jolın berip, oynap kúlip júre bersin. Áwmin. Malika, kórmeysiz be bir? Qosılısta kórmeysiz be azmaz? Al, sol qáynim menen kelinim baxıtlı bolsın. Hárdayım kúlip oynap, sol anasınıń aldında, tuwısqanlarınıń aldında baxıtlı ómir súriw nesip etsin. Sol hárdayım awızbirshiligimiz bekkem bolsın, qudashılıq mıń jıllıq bolsın. Sol tatıw-tátli ómir súriw nesip etsin. Táttini qosadı. Men qazaqpan ǵoy endi. Mamam ózbek. Mamam ózbek bolǵannan keyin qazaqsha men mına dep aralasıp kete beredi. Sawda, magazin. Mayda-shúyde ǵoy. Yarım jırtadı da, erin qoyadı da, ózine tuwrap-tuwrap jeydi. Sóytip, "Aǵa, mınanı tuwrap jiberseńiz bolmay ma?" "E, tuwray almasań, tislep jemeyseń be, tislep je," deydi al. Negizi durıs ta. Sonday jerleri boladı da. Bolmasa tislep je óziń deydi. Jarasa beredi deyseń, ya? Búgin hám házir toyda otır. Ananı. Allaǵa shúkir, toylar oń bolsın. Qurdas penen baxıtlı bol. Qurdastıń ayaǵı jeńil bolsın. Al, ne tilegen ármanlarıńız bolsa, birge jetise beriń. Usı dasturxanımız, awızbirshiligimiz bekkem bolsın. Toylar oń bolsın. Raxmet. Jaqsı bolsın. Endi sebepshi Baǵash penen Gúlnaz, ekewińiz baxıtlı bolıń, úbirli-shúbirli bolıń. Ne jaqsı niyetler etken bolsańız, bári jetsin. Hámmeńizdi úyińizde toyǵa, jaqsı kúnlerde, qol dasturxanda kórisiwge nesip etsin. Baxıtlı bolıń. Úlken raxmet. Jigitlerge hám sol, úylenbegenler úylenip ketsin. Bir-eki balalar bar edi, úylenbey júrgenler. 93-tegiler. Sol, olar hám kóbeyip, sol, Qudaǵa qaray, Baǵash, qalǵan sol besik toy, qasıq toy. Toyıń barında xızmet júre bergen. Nesi bar? Házir. Niyet etken eken, ishe qoyıń. Toltırıp bere ber. Yaq, ol úlken kishi. Úlken kisini hám toltırıw kerek boladı. Al, jeńgesi. Kúyew balanı Fotosessiya boladı. Aqırına shıqqan balasız. Jigit aǵa ma? Boladı, barǵan jerde baxıtlı bolsın. Úlken, alıstan kórinetuǵın sol biyik shańaraq bolsın. Erteń bolajaq toylar toylarǵa ulassın. Ata-anańızǵa hadal xızmet etip, eki jaqqa xızmet etip buyırsın. Kúyew bala sizge balamız bolıp kelsin. Bolsın. Siz, yaq. Siz aman. Men de sińlisi. Men qaǵıstırıp júrippen. Pedistaǵı inińiz ba? Kim? Mına, Prezidenskiy shkoldıń direktorı. Ya, bilemen, bilemen, jáne ana. Maqsud pa? Maqsud. Endi Anvardıń ózi de kóp bersin, bereket bersin, esesin Alla jetkersin. Dúzdeginiń, úydeginiń bereketin bersin. Juwırtqanda jolıńız bolsın, qıdırada joldasıńız bolsın. Oń kúysiz, óz kúysiz, úbirli-shúbirli bolǵaysız. Sol shańaraqta qashan kelsek, jaqsı toydamız jáne. Sońǵı endi men ózim aytayın endi. Hár kim Mine, sol inim úylenip atır, Quday qálese, sol baxıtlı ómir súrsin, Quday qálese, usınday bir jaqsı úydiń zawıqın tawıp, máńgi bolsın. Mine, usı jora-joldastıń aldında bárhama qádiri bekkem bolsın deymen. Nege, ulıwma joralıǵıńız máńgi bolsın. Ne deymiz? Quwanıshtamız hámmemiz. Sóz aytıw da qıyın maǵan til qatıp. Seni mennen alıslatar bul waqıt. Barǵan jerde kúlip oynap júr, qızım. Bul dúnyada meniń ushın sol baxıt, sol baxıt, sol baxıt. Jol qalǵan Hawa eneden, kiyatırǵan sol góneden. Jat-jurtlıq eken qız bala, táǵdirge men de kónemen. Basımnıń aldı qıymayman, jáhánge sensiz sıymayman. Uzatpaq parız, ay qızım, baxıttan joldı jıyǵayman. Jan qızım, baxtıń ashılǵay, kózińnen shuǵla shashılǵay. Jadırap, jasnap, jaynap tur júziktiń almas qasınday. Jan qızım, baxtıń ashılǵay, kóziń Baxıtlı bolǵaysań, Qudayım, úrli-shúkirli bolǵaysań, barǵan jeriń baxıtlı bolıp, ata-eneńe hadal xızmet etip, azanda erte turıp, xızmetin ete ber. Hesh kimnen kem bolmaǵaysań, baxıtlı bolǵaysań. Baxtıń ashılsın, jan qızım, ay qızım, juldızıń jarassın, qızım. Assalawma áleykum, húrmetli xalqımız, áziz mehriban xalqımız. Mine, búgin elimizde búgin úlken bir shańaraq, Berdibek penen Gúlzar sińlimizdiń shańaraǵında úlken toy. Bul da bolsa bir shańaraǵımızdıń gúli, erke qızımızdı qutlı jerine uzatıw toyları bolıp atırıptı. Gúlnaz qızımızdı, minekey, qutlı jerine uzatamız. Húrmetli aǵayin, tuwısqanlar, jası úlken, jası kishi apalar, ájapaları, tuwǵan-tuwısqanları, hámmemiz birlikte usı eki jasqa duwada, tilekte bolıp, birgelikte qızımızdı uzatıp salayıq. Sizlerdiń ruxsatıńız benen házir men háwjar aytıp, qızımdı alıp shıǵaman. Ruxsat pa, aǵayinler? tulpar esigim. Qarlıǵashqa megzes eken qız bala, shoqlıq etken kúnlerimdi keshiriń. Álpeshlegen elim, jurtım, Ǵawjar-ay. Xosh alaman, xosh alaman mehir menen qaraǵan, aq pátiyańız benen qanat qaǵaman. Quyashqa burılǵan ayǵa baǵarday, ózge úydiń qas-qabaǵın baǵaman. Jaqsı qızlar iyman eken, Ǵawjar-ay. Qız degeniń miyman eken, Ǵawjar-ay. Mine, sonday jaqsı óziniń ishki júrek sezimleri menen xalqınıń, elimizdiń, tuwǵan-tuwısqanlarımız benen ata jurtı, ósken jerine qızımız, Gúlnaz qızımız uzatılıw aldında sizlerdiń aldıńızda. Marhamat qılıp, házir kúyew balamız, Bahadırjan kúyew balamızdı shaqırıp mirát eteyik. Sizlerdiń qollap-quwatlawıńız benen, qol shappatlawıńız benen. Marhamat, Bahadırjan kúyew balamız. Ortaǵa shıǵıń. Kúyew bala. Mine, qız jeńgesi kúyew balamızǵa óziniń biykeshiniń qolların uslatıp, mine, berip atırmız. Qızımız, mine, demek, qutlı jerine baratırıptı. Alla usı eki jasqa házir qanday háwes penen, qanday bir ózlerińiz háwes etip qarap turǵan bolsańız, bulardıń ómirleri de usınday jarasıqlı, hámmeler háwes etetuǵın úlken shańaraq dúzgeysizler. Baxıtlı bolǵaysızlar. Házir bir-birińizge qanday jarasqan bolsańız, ómirlerińizdiń aqırına deyin bir-birińizge qádirli bolıp, bir-birińizdi sıylap, húrmet qılıp, ata-anańızǵa, el-xalqıńızǵa eń bir mehir-múriwbetli úlken shańaraq dúzgeysizler. Mine, usınday jaqsı tileklerdi men házir usı jerde jası úlken atalarıńızdan, ájelerińizden, analarıńızdan usılardıń duwaların alıp beremen. Marhamat, usı eki jasqa ózimniń eń jaqsı tilek duwalarımdı beremen dep, mine, Abdulla atamız, kelińiz. Balalardıń, mine, usı turmıs dep atalǵan úlken ómirdiń turmıs dep atqan, baxıt dep atalǵan jollarına, ketip atırǵan jollarına aq pátiyańızdı berińiz, aǵa, marhamat. Sizlerdi qádem basıp atsa, qádem basıp atsa, qádemińiz qutlı bolsın. Qızlar menen qosıqlardıń hayatta, hayat jolında sizlerge jaqsı baxıt tileymen, áwmet tileymen. Hayatta kóp nárse jaqsılanıw, jaqsı tekisleri bar, hár jolda hámmesine jaqsı, jaqsı ótip ketiwge Alla taala sizlerge járdem bergey. Sizler aldında hár dayım zalımlardıń zulmınan, patshalardıń azabınan, dushpanlardıń aǵısınan qutqarsa. Mákirli hiyleler mákirden, qırıq sóz qırıq, mıń túrli mákir áshkara bardan satıp, hár dayım amanlıqta, tınıshlıq, sawashlıqta sizlerdiń baxtıńızdı Alla taala hár dayım óz panahına asıraǵay. Allahumma amin. Amin. Tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Endigi pátiya beriw náwbetin Hamidulla atasına bereyik, marhamat, Hamidulla. Kelińiz. Balalardıń atası, marhamat. Al, qızım, balam, sol mına búgin baslanıp atqan baxıt toyıńız múbárek bolsın. Ózlerińizden kóbeyip, úlken bir shańaraq bolǵaysızlar. Eki jaqqa teńdey xızmet etip, xızmetlerińiz buyırsın. Sol ekewińiz eki qudanıń arasında kópir, altın kópirde ekewińiz turatuǵın awızbirshilikte. Ózlerińizden ónip óskeysizler. Barǵan jerińde, qızım, tastay batıp, suwday sińgeyseń. Sol atańdı, eneńdi ózińniń papań menen mamańday qılıp sıylap, sıyın ornına qoyǵaysań. Barǵan jerińde sol baxtıń ashılıp boladı. Ámin. Álbette, sizlerdiń jaqsı tilekleri, násiyatları sizler ómir boyıńızǵa azıq boladı. Saw bolıń, salamat bolǵaysızlar. Endi usı jerde bárimizge jası úlken ája aǵamız Tursınbay atası tur. Marhamat, kelińiz. Assalawma áleykum, húrmetli jámáát. Bismillahir-rahmanir-rahim. Búgin mine qızımızdı uzatıw aldında turıppız. Párwardigar álem kórsetkenine shúkir, bergenine shúkir, bergen ırısqı-nesiybesine shúkir etemiz. Usı qız dep, ul dep jıynaǵan tapqan-tuqqanımızdı usınday toylarǵa sarıplaw hámmemizge nesiyp etkey. Mine, búgin xalıqtı jıynap, aǵayin-tuwǵandı, tamır-tanıstı, hámmeni jıynap, mine, qızdıń uzatıw toyın berip atırǵan Berdibek inimiz, Gúlzar kelinimizge toyları qutlı bolsın deymiz. Alla sátin bergey deymiz. Mine, qızımızdıń uzatıp atırmız. Qızımızdıń barǵan jerde baxtı bolǵay. Awa. Barǵan jerde baxtı bolǵay. Alla, barǵan jerde baxtı bolıp, sol eldiń jas úlkenleriniń pátiyasın alıp, ónip óskey, xızmeti menen, qılıǵı menen jarasıqlı bolıp, sol eldiń húrmetinde bolǵay, pátiyaların alıp ósip óngey. Ilayım, sol ózlerinen ónip ósip, qatarınıń aldı bolǵay. Toyları toyǵa ulasqay, hámmelerińizdi usınday kúnge jetkizsey. Ámin. Aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl eylesin. Barǵan jerde baxtıń janǵay tilegiń. Tastay batıp, suwday siń dep tilediń. Shırıldaysań, qızǵısh qustay qorıysań. Kempir apam, mehribanım, tilegiń, arzıw-árman jalǵasıń ma, haw, jaray dep, marhamat, Gúlziyra anajanımızǵa aq pátiyańızdı beresiz, marhamat. Assalawma áleykum, mına toyǵa jıynalıp otırǵan xalayıq. Mına Berdibek penen Gúlzardıń mına ıdıraǵlı perzenti, asınıń allı, suwınıń tınıǵı, qızın qutlı jerine qondırıp atır. Qudayım, sol baxıtlı bolǵay, qosaǵı menen qosa barǵay, barǵan jerimiz tastay batıp, suwday sińip, bir ónip ósip, baxıtlı shańaraq bolǵay. Shańaraǵı biyik, keregesi keń, tabaldırıǵı bekkem bolǵay. Qudayım, deni saw bolǵay, ónip óskey, qatarınıń aldı bolıp, túbi bir, shaqası mıń bolǵay. Jaratqan Alladan ne tilese, tilegi qabıl bolǵay. Jortqanday jolı, qıdıratan joldası bolıp, hár ne tilegin Alla taala qabıl etip, báleden, máterden, qáwipten, qáterden, ot bále, suw bále, dóhmet báleden aman bolıp, Qudayım, bále-qazalardan aman bolǵay, kózge kórinbeytuǵın bále-qazalardan saw bolǵay, jol bolǵay, Qudayım, baxıt ashılǵay. Eki jaqqa da hadal xızmet etkey, bir hadal semya bolǵay, Qudayım, Alla. Raxmet, Zeynep hajı anamızdıń aytqan tilekleri qabıl bolsın. Endi mine, mına jerde ájemiz otırıptı, bárimizdiń anamız. Anamız aramızda bolmasa, jetimsirep qalamız. Barǵan jerde baxtıń janǵay tilegiń. Tastay batıp, suwday siń dep tilediń. Shırıldaysań, qızǵısh qustay qorıysań, kempir apam, mehribanım, tilegim. Arzıw-árman jalǵasıńman, haw, jaray dep, marhamat, ájesi. Raxmet, usınday ájemiz baxıtlı áje, durıs pa? Ájemizge bir qollap-quwatlap, qol shappatlar jibereyik. Ómir jasıńız uzaq bolıp, aldılarıńızda amanlıq etsin, Qudayım. Saw bolıńız, salamat bolıń. Jáne de apalarımız turıptı mına jerde, óziniń aq pátiyaların beriw ushın Gúlnara ájapası, Sveta ájapalarına náwbetti bereyik. Marhamat, Gúlnara apası, kelińiz, apa. Toydıń basınan, mine, usı jerdiń toydıń basında, qasında tilekles bolıp turǵan, sizlerge tilekles bolıp turǵan apalarımız, marhamat. Mine, meniń inim menen kelin qızdı uzatıp atır, Qudayım, birinshi qızı, baxıtlı bolsın barǵan jerinde, tastay batıp, suwday sińsin, qatarınıń aldı bolsın, mına kúyew bala bu jaqqa, qız, kelin ekewi eki jaqqa teńdey xızmet istesin, ózlerinen ónip ósip, qatarınıń aldı bolsın, hámme waqıtta kelse úyge jaqsı kúnlerge kelgey, toy-tamashaǵa kelgey, bizler de barsaq jaqsı kúnlerine barayıq. Baxıtlı bolsın, qatarınıń aldı bolıp. Raxmet, tuwısqan degen usınday barına shúkir. Barlıǵıńızǵa shúkir, ájapalar. Sveta ájapası turıptı, minekey, usı balalarımızǵa. Gúlnara ájapası. Mına jerde jazǵanı boyınsha aytıp atpan, zor endi. Gúlnara ájapası, marhamat, bir qol shappatlayıq. Gúlnara ájapamızǵa jaqsı tileklerdi, pátiyalardı beriwge, marhamat. Berdibektiń kelin uzatıp atır eken, Qudayım. Gúlnaz, barǵan jerińde baxıtlı bolǵay, Qudayım. Ózińnen ónip óskenshe úlken bir shańaraq bolıp jetiskeyseń, Qudayım. Hámme waqıtta quwanıshıńdı, jaqsı kúnińdi kóriw nesip etkey, Qudayım. Hámme waqıtta erteńgi bolatın toyıńnan, Qudayım, jaqsı ótsin. Ózińdey ómiriń gúl, budan sulıw bolǵay, Quday. Hámme waqıtta úlken bir biyik shańaraq bolıp jetiskeyseń. Qaraqalpaqqa belgili bir shańaraq bolǵaysań, Aqsay. Ámin, baxıtlı bolǵaysızlar. Raxmet, raxmet, Minara ájapası. Endi usı qızımızdı aq jawıp, aq tarap, usı dárejege jetkerip, bulardı ilimli qılıp, bilimli qılıp, aqıllı etip, usınday tárbiyalap, álpeshlep ósirgen ata-anaları. Ákejanım, asqar tawım, aybatım, erkelesem jarasıǵım, sawlatım. Qoshqanıńlar tay-qulınday tebisken, aǵa-ini, sińlilerim, ǵayratım, tórim qalǵan tórkin jurtım, Hawjar-ay, marhamat, ákejanım, aq pátiyańızdı beriń. Baxıtlı bolsın. Boldı, adam tilegi sol, baxıtlı bolıń. Kólegeylep júrdiń tikken nálińdi, jolıma tósediń jipek jalıńdı. Anajanım, aq jawıp, aq taraǵan, perzent ushın jaqtıń shiyrin janıńdı. Qáyin enem sizdey bolǵay, Hawjar-ay. Aq sútińdi qarıstırıp qanıńa, háwletip kóterdiń alaqanıńdı. Aqsham aq besikti qoyıp janıńa, tún uyqıńdı tórt bólgenseń, anajanım, aq pátiyańızdı beriń. Balam Bahadır, Gúlnaz qızım, basıp atırǵan qádemlerińiz qutlı bolsın. Baxıtlı bolıń, úbiri-shúbirli bolıń. Ata-eneniń aldında hadal xızmet etip, júgirip, shúkirip xızmet ete beriń. Aq jolıńız bolsın. Ámin. Qudayım, raxmet, baxıtlı bolıń. Hár birińizge, usı jerde turǵan bárshe qara kózlerge usınday jaqsı niyet, jaqsı kúnler násiyp etsin. Alladan tilep qalamız hám sizlerdiń hám tilek duwalarıńızdı Alla dárgayında qabıl etsin. Álbette, usı eki jasqa kóz tiymesin dep, balam dep qaraymızlar. Áste-aqırın kelip, mine, tuwǵan-tuwısqanlar mańlaylarınan súyip, uzatıp salayıq. Marhamat, Hawjarımız arqasında. Bir-bir, bir-bir, tanımal. Kamera aldın jalmayıq, ortadan. Ey, Berdibek, baxıtlı bolsın, oǵlım. aytqanday, qız degeniń miyman eken. Baxıtlı bolıńlar. Baxıtlı bolıńlar. Toylarıńız toyǵa ulassın. They said, "Are you serious?" I try, but I can't figure out. I've been next to you all night and still don't know what you're about. You keep talking, talking, but not much coming out your mouth. Can't you tell that I want you? I say it. I was by myself, like a Disney movie. I put you through hell, just to know me better. So sure of yourself, baby, don't get greedy. I still want it well, well. I see you eyeing me down, but you never know much past my name or how I'm running this room around, and that I'm still half your age. Yeah, you look, looking at me like I'm some sweet escape. Obvious that you want me, but I said I was by myself, like a Disney movie. I put you through hell, just to know me, yeah, yeah. So sure of yourself, baby, don't get greedy. I still want it well, well, well. They said I'm just curious, is this for real or just an act? Can't tell if you love or hate me. Never met someone like that. Got me so, so crazy. Did you know you got that effect? I said, let me check, yeah. I was by myself, like a Disney movie. I put you through hell, just to know me, yeah, yeah. So sure of yourself, baby, don't get greedy. I still want it well, well, well. I was by myself. Still win, I've been counting my blessings. Stressing will come with a lesson in question. I don't want none of you fakes in my section. Put in the work, leave 'em guessing. Ayy, shit's getting real when I'm holding the weight. Happiness hit, but there's hate in the way. No peace of mind, I've been staying up late. Say they support, but they don't celebrate. Yeah, they wanna say they support, but don't celebrate all my winnings. And it's getting lonely in here, yeah, but I gotta keep the ball spinning. And I'm tryna raise up the bar, and that's from the floor to the ceiling. And I gotta leave if you slowing me down, 'cause fuck it, it's just how I'm feeling. I still win, I've been counting my blessings. Stressing will come with a lesson in question. I don't want none of you fakes in my section. Put in the work, leave 'em guessing. Ayy, shit's getting real when I'm holding the weight. Happiness hit, but there's hate in the way. No peace of mind, I've been staying up late. Say they support, but they don't celebrate. Yeah, they wanna say they support, but don't celebrate all my winnings. And it's getting lonely in here, yeah, but I gotta keep the ball spinning. And I'm tryna raise up the bar, and that's from the floor to the ceiling. And I gotta leave if you slowing me down, 'cause fuck it, it's just how I'm feeling. I still win, I've been counting my blessings. Stressing will come with a lesson in question. I don't want none of you fakes in my section. Put in the work, leave 'em guessing. Ayy, shit's getting real when I'm holding the weight. Happiness hit, but there's hate in the way. No peace of mind, I've been staying up late. Say they support, but they don't celebrate. Yeah, they wanna say they support, but don't celebrate all my winnings. And it's getting lonely in here, yeah, but I gotta keep the ball spinning. And I'm tryna raise up the bar, and that's from the floor to the ceiling. And I gotta leave if you slowing me down, 'cause fuck it, it's just how I'm feeling. Love me, say that you love me. Fool me, fool me, go on and fool problem. You love me no longer, I know, and maybe there is nothing that I can do to make you do.